On me néglige, on me délaisse, disait une épine en bouton, et pour chercher sous l'herbe épaisse, je ne sais quoi de sombre, un avorton, qui semble à peine une fleurette. Qu'a-t-elle, cette violette, pour faire aux gens perdre leurs pas? Un oiseau qui passait lui répondit tout bas, elle embaume et ne pique pas. Quand nous respirons cette rose, au front pâle, au souffle embaumé, tu nous dis qu'en son sein repose un verre enfermé. Tu la saisis et tu l'accueilles, fouillant dans son calice vert qui, tout dépouillé de ses feuilles, reste à découvert. Puis tu fais voir l'insecte avide, se tordant, roulé tout au fond de la pauvre fleur au cœur vide que tes mains défont. Et quoi savant inexorable, tuant la rose avant l'hiver, tu détruis une fleur aimable pour trouver un verre. En admirant les belles choses, avions-nous donc trop de candeur? Va, grâce à toi, toutes les roses vont nous faire peur. Ah, plutôt dans les fleurs mortelles, montre-nous le miel précieux, apprends-nous à trouver en elles ce qui vient des cieux. Apprends-nous à laisser la lie qui se cache au fond de notre eau, et que l'âme immortelle oublie, le verre du tombeau. Long là, les jours se passent, vides, misérablement. Long là, les cœurs se lassent, d'errer éternellement. Toujours la même folie, les mêmes tristes amours, et toujours la même lie. Long là, toujours. Long là, comme on se leurre, d'être ferme et d'être fier. Long là, qu'on rit ou pleure, demain recommence hier. Où l'on est tombé, l'on tombe. Nous ne cessons d'être fous que les deux pieds sous la tombe. Long là, dessous. Long là, d'un air de ronde, je voulais railler un peu. Long là, ce pauvre monde, si morose dans son jeu. Mais une angoisse subite vint pleurer quand je chantais. De soi l'on n'est jamais quitte. Long là, jamais. Lourde et lente comme une incoercible roue, tu tournes en broyant silencieusement. Tu mêles l'eau, le sang, l'âme humaine et la boue, l'ilote avec le Dieu, le cycle et le moment. Ta meule énorme écrase un fétide mélange, germes et détritus de la création, la poussière sacrée et le fœtus étrange, des esprits et des corps grouillantes fusions. Ah, broie et broie encore au hasard dans le vide, l'univers dévasté sans fin, sans loi, sans but, moteur inconscient, force aveugle et stupide, d'où monte du malheur, universel tribut. Les vents hurleurs sont tes clairons et tes cymbales, le tonnerre est l'écho de ton courroux hagard, la nature subit tes sinistres cabales, la peste est ton orgie et la mort ton regard. Et nous, mortels mornés, décrépits et débiles, spectres déshérités de surhumains débris, nous creusons, nous semons nos champs noirs et stériles, sans moissonner jamais que nos pleurs et nos cris. Quand je pense à ma vie, un grand ennui me prend, et j'ai pitié de voir ma jeune destinée s'effeuiller, solitaire, année après année, comme une fleur des eaux qu'emporte le courant. Je ne m'en émeus plus, ni trop ne m'en étonne, car je sais quels débris roulent les plus purs flots, et dans un même accord, quels déchirants sanglots ils mêlent si souvent à leur chant monotone. C'est la loi de tout être, et j'y cède à mon tour, honteuse seulement qu'à tant de fier courage s'offre, toujours pareil, l'écueil et le naufrage, et sans comprendre mieux qu'on survive à l'amour. De quoi donc notre cœur est-il fait,
qu'il résiste, qu'il saigne et puisse encore trouver un battement de tendresse et de joie après ce long tourment, lorsqu'il se sent au fond si cruellement triste. Que nous vaut cependant le prix de la victoire? Que faisons-nous jamais de notre liberté? Où trouver ici-bas le calme souhaité? À quoi bon se défendre? Hélas, à quoi bon croire? Quand le vent de sa tige a détaché la fleur, elle suit quelque temps le torrent qui la berce. Sa coupe de parfum au soleil se renverse, et la fraîcheur de l'onde avive sa couleur. Le voyageur lassé, l'oiseau dont l'aile plie, demande « Où va-t-elle » et l'appelle du bord, tandis qu'elle descend tranquille et sans effort, vers la rive où tout meurt, dans l'ombre où tout s'oublie. J'ai tant chéri la beauté du mystère qu'il me plaira de mourir sans savoir, sans rien savoir de notre but sur terre, ni du bonheur dont nous gardons l'espoir. Néant sublime, oui, le sphinx peut se taire, oui, je te veux muet, sépulcre noir, du moins l'erreur de mon cœur solitaire m'enchantera jusqu'en l'éternel soir. Rien ne viendra démentir ma pensée, ni condamner ma chimère insensée. Ce que j'aimais fleurira mon tombeau. Aucun réveil n'humiliera mon rêve. Je dormirai, n'ayant eu qu'un flambeau. L'éclair d'amour jaillit d'une heure brève. Inoubliable baiser qui rayonnait sous le ciel pâle des souvenirs premiers, baiser silencieux sur nos berceaux penchés, caresses enjouées sur la joue, tremblantes mains des vieux parents, pauvres chères caresses d'antan. Vous êtes les grandes sœurs sages, des folles qui nous affolent dans les amoureux mirages, baisers ingénus en riant dérobés, moins à cause de leur douceur souhaitée que pour s'enivrer de témérité. Première caresse vacillante, comme, dans le vent âpre, des lumières aux lampes, caresse des yeux, caresse de la voix, serrement de mains éperdues, et longs baisers où la raison se noie. Puis, belles flammes épanouies, sacrilèges hosties, où tout le Dieu vainqueur avec nous communie. Caresses sonores comme des clochettes d'or, caresses muettes comme la mort, caresses meurtrières qui brûlent et qui mordent. Baisers presque chastes de l'amour heureux, caresses frôleuses comme des brises, toute puissance des paroles qui grisent. Mélancolique volupté des bonheurs précaires, pervers aiguillon du mystère, éternelle leurre, ironique chimère. Puis enfin, dans la terre, lit dernier, où viennent finir nos rêves superbes, sur notre sommeil, la calmante caresse des hautes herbes.